Chini ayiselele le ndoda. Malume hayi vuka mfondini, vuka manje. Yo hayi mntakwethu akuvukeki tu, umzimba uvumi mntakwethu, ngapha inhloko intibambile ndijitsho kule ndawo. Yo hayi uyabona ibhabhalaza eninayo, ila bhabhalaza yenza ingcwangu ingasungathethi tu. Man, yo irongo lento sele ngathi sizawubhatalwa, sisele ngathi siqashiwe. Hayi mntakwethu ndibiyekile utywala mna ngoku, hayi ndibiyekile utywala, no more. Hayi bo uthini na ngoku? Hayi ndibiyekile utywala. Iwesi uba njengoba ndisiza apha kuwe phaa emotweni ndiphethe i-carry bag nebhotile sikhona straight phaa ndiqonda ndizokuqabula. Hayi kaloku nditsho uba ngabana ndiyagqibelisa usela ngoku, kodwa kule veki soze ndiphinde ndiphathe. Uyabona ngoku ndizawusela ngoku, ndiselele kokugqibela, andiphinde ndiphathe. Hayi zalotywala mfondini ndisele. Hayi kaloku ngeke siselele apha mfondini, funeke siye kubo abantwana, funeke siye ebantwaneni. Siye ebantwaneni? No jonga, za kufumana phaa emotweni, mandivuke ndinxibe nje msinyane. Hayi ke akho ngxaki, za kulinda phaa emotweni, vele ukhawuleze uhlambe wena msinyane. Emfondini uvelaphi ndiye? Akuhlanjwa ngefestive, ngefestive akuhlanjwa. Uyawuthi usananazela uhlamba ushiwa apho, especially xa ungenamoto. Uhlamba njani ungenamoto? Hayi ufuna unukisela abantu ngamakhwapha ngoku, hlamba mfondini. Hayi xa ndikuxela inyani ndihlambe kakhulu apha phakathi enyakeni, uyaqonda. Bendinayo nento ehlamba kabini ngemini, bendisenzela ezi game, bendiyazi uba kaqala ifestive andisadibani namanzi, so ukuhlamba kwam kubala kwezaa game bendizihlamba kabini. Uyabona bendidabulisha uhlamba, bendisenzela ifestive le.